Amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah hari ini kita akan sambung lagi pengajian kita, yang mana pada hari ini kita akan bicarakan ayat yang ke-12 ya tuan-tuan daripada surah Al-Ankabut. Saya baca ayat ni, tuan-tuan puan-puan semak A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياكم من شيء إنهم لكاذبون صدق الله العظيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم. Ni Allah cerita pada kita tuan-tuan Perkataan pertama yang kita jumpa dalam ayat ni ialah wa kan. Wa tu makna apa tuan-tuan? Dan kemudian qala. Qala maknanya dia telah berkata Dia telah berkata. Alladzina kafaru, alladzina orang-orang yang kafaru, mereka telah kufur. Lilladzina amanu, li bagi untuk kepada, boleh belaka dalam konteks ini. Lilladzina li bagi, alladzina orang-orang yang amanu, mereka telah beriman. Kemudian ittabi'u, ikut oleh kamu sabilana. Ittabi'u, ikut oleh kamu sabilana. Ada dua perkataan. Yang pertama sabila maknanya jalan, na maknanya kami. Wal nahmil, dia ada tiga perkataan ni tuan-tuan. Yang pertama wa maknanya dan, lam yang mati tu satu perkataan Lam tu maknanya sesungguhnya. Nahmil, kami pikul, kami bawa kami pikul ataupun kami bawa. Khatayakum, khataya, mana apa khataya? Apa makna khataya tuan-tuan? Dosa-dosa. Kum, kamu. Khatayakum, khataya, dosa-dosa kum, kamu. Wa dan ma tidaklah hum mereka bihamilina. Bi maknanya dengan, hamilina orang-orang yang memikul. Ni makna ayat secara harfiah tuan-tuan tahu. Secara mafhum ni nanti kita sesuaikan Bi dengan hamilina orang-orang yang memikul, min dari khataya dosa-dosa, hum maknanya mereka, min dari syai'in sedikit pun, satu pun ataupun sedikit pun. Kemudian innahum ada dua perkataan. Perkataan yang pertama inna, sesungguhnya. Kemudian hum maknanya mereka. Lakadzibuna ada dua perkataan. Yang pertama la maknanya sesungguhnya, kadzibuna orang-orang yang berdusta ataupun orang-orang yang menipu. Itu makna ayat ini secara harfiah Cuba kita lihat makna ayat ini secara mafhum pula. Bagaimana terjemahan para penterjemah. Biasanya begini tuan-tuan Wa qala alladzina kafaru lilladzina amanu, dan berkatalah orang-orang yang kufur itu kepada orang-orang yang beriman. Ittabi'u sabilana, wahai orang-orang beriman, ikut oleh kamu jalan kami, ikut oleh kamu cara hidup kami. Wal nahmil khatayakum, dan sesungguhnya kami akan pikul dosa-dosa kamu. Wahai orang-orang yang beriman, ikutlah kamu akan jalan kami, nescaya nanti kami pikullah dosa-dosa kamu yang telah kamu lakukan, wahai orang beriman. Tu orang kafir kata Kemudian Allah kata wa ma hum bihamilina, tidaklah dan tidaklah mereka itu boleh mampu memikul, min khatayakum dari dosa-dosa mereka. Tidaklah mereka itu mampu memikul dari dosa-dosa mereka, min syai'in sedikit pun. Innahum lakadzibun, sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang yang berdusta. Sekali lagi dengar elok tuan-tuan daripada waqala ladzi daripada awal Dan orang-orang kafir berkata kepada orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman, ikutlah kamu akan jalan kami ini, nescaya kami akan pikul dosa-dosa kamu, wahai orang-orang beriman. Dan sebenarnya tidaklah mereka mampu memikul daripada dosa-dosa mereka sedikit pun. Sesungguhnya mereka adalah pendusta. Tuan-tuan faham tak ayat tu? Faham tak ayat tu? Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian,
sedikitlah penafsiran berkenaan dengan ayat ni. Boleh ya? Baik, dalam konteks ayat ini masa turun dulu tuan-tuan, sebahagian daripada orang-orang yang beriman itu telah didatangi oleh orang-orang yang kafir tuan-tuan ya. Mereka telah didatangi oleh orang-orang yang kafir, mengajak mereka untuk masuk semula ke agama nenek moyang mereka, iaitu menyembah berhala-berhala. Ya, di Mekah tuan-tuan ya, mereka datang kepada orang-orang yang beriman itu, memujuk orang-orang yang beriman itu agar kembali kepada agama asal mereka. Itu dalam konteks ayat ini semasa turun dulu tuan-tuan ya. Jadi antara alasan ataupun antara strategi yang digunakan untuk memujuk orang-orang yang beriman ini ya, dengan menyebut keluarlah pada agama kamu. Kemudian orang-orang beriman kata tidak boleh. Ya, tidak boleh, kami akan menjadi orang-orang yang benar-benar berdosa lah kalau kita keluar daripada agama Islam. Kemudian strategi yang digunakan oleh orang-orang kafir memberi alasan, masuklah, tak apalah kalau betul kamu berdosa, kami yang akan tanggung dosa kamu tersebut. Sebab kami yang mengajak kamu. Kami yang mengajak kamu, biar kami yang tanggung dosa kamu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, Allah menyebut ya, tidak ada siapa pun yang boleh menanggung dosa orang yang lain. Kalau orang tu yang buat salah, orang itulah yang akan menanggung dosanya. Ya, kalau orang itu yang buat salah, orang itulah yang akan menanggung dosanya ya tuan-tuan. Baik, dalam konteks saya ni dibawakan kisah oleh Dr. Hamka saya dalam tafsiran Dr. Hamka, dia kata ada dia didatangi oleh wanita-wanita yang lemah iman, kemudian menceritakan pada dia bagaimana dia dipujuk rayu oleh seorang lelaki. Mungkin lelaki ni dia memang jahat lah dekat tempat tu agaknya. Jadi ada wanita-wanita, beberapa orang wanita yang datang berjumpa dengan Dr. Hamka, menceritakan tentang perkara yang sama. Lelaki tersebut ya, mungkin dia ni tak tahulah, dia ada pakai ilmu memikat perempuan ke apa, tak tahulah Kemudian alasan yang digunakan untuk lakukan perbuatan terkutuk dengan perempuan tersebut ialah, jangan takut, dosa saya tanggung, dia kata. Ya, jadi wanita-wanita ni datanglah, kebetulan benda tu terjadi berdekatan dengan Dr. Hamka, wallahualam Wanita tu datang berjumpa dengan Dr. Hamka ya, menceritakan tentang lelaki tersebut sanggup pikul dosa kalau sekiranya lakukan perbuatan terkutuk tersebut ya. Jadi di hujung ayat Allah Taala kata tak ada. Siapa buat dialah kena. Siapa buat dialah kena. Jadi tuan-tuan, dalam ayat ni tuan-tuan, Allah sebenarnya nak ajar kita supaya jangan berlepas tangan. Ya, Allah nak ajar kita supaya jangan berlepas tangan. Ya, dosa kita yang tanggung. Jangan salahkan mak bapak. Kadang-kadang kita kan, mak bapak akulah yang salah, siapa suruh dia tak ajar aku, amboi. Macamlah Allah tak bagi otak dekat kita Maknanya tuan-tuan, dosa kita yang tanggung. Ya, mak bapak tu dia berdosa, bukan dia tanggung dosa kita. Dia berdosa kerana tidak mendidik kita. Itu cerita lain. Dia berdosa kerana dia tidak mendidik kita. Itu antara dia dengan Allah lah. Tapi dosa kita yang kita lakukan itu kita tanggung sendiri tuan-tuan. Ya, ataupun kalau kita tengok dari sudut sebaliknya pula tuan-tuan, begitu juga dengan pahala. Ya, pahala kita punyalah, pasal pula orang lain nak dapat. Kalau andai kata mak bapak kita dapat pahala sebab dia mendidik kita dan kita jadi orang baik, itu pahala tu cerita lain. Cerita tu pahala dia sebab dia mendidik kita sehingga kita menjadi orang yang baik, dan kita mampu berdoa untuk dia. Lepas kita doa, Allah ampunkan dosa, itu cerita lain tuan-tuan. Tapi amalan yang dilakukan oleh anak-anak itu tuan-tuan, anak-anak itulah yang dapat pahala dia. Ya, kalau siapa yang buat dosa, dialah. Contohnya tinggal semayang, dosa ke tidak? Dosa ke tidak? Tinggal sembahyang fardu berdosa hukum dia, betul ke tidak? Ya, kalau macam itulah tuan-tuan, kalau ada orang boleh pikul dosa orang lain, ataupun orang lain boleh mendapatkan pahala untuk kita, kalau macam tu orang kaya-kaya tak ada dosa lah tuan-tuan. Dia gajikan 5 orang ke 3 orang ke, engkau semayangkan aku tiap-tiap waktu kan. Ya, tiap-tiap bulan dia bayar gaji tuan-tuan. Tak boleh. Maknanya apa? Kalau kita buat, kita punyalah. Ya, kalau dia buat, dia punya. Jangan memandai-mandai tuan-tuan ya. Dalam situasi kita hari ni ada tak perkara ini berlaku tuan-tuan? Cuba tuan-tuan fikir.
Ada tak situasi begini berlaku pada hari ni? Barangkali adalah tapi saya pun tak tahu macam mana nak relate dalam keadaan hari ni. Tuan-tuan yang lebih tahu katnya Cuba tengok keadaan orang yang mengaku dia mampu tanggung dosa ataupun dia mampu memberikan pahala pada seseorang. Jadi barangkali lah kalau tuan-tuan nak kaitkan ni, kalau tengok dalam agama Kristian, perasan tak agama Kristian ni dia punya padri boleh mengampunkan dosa orang. Betul kan? Kalau siapa-siapa yang datang jumpa dia dekat dalam gereja, dia buat confession tu kan, cerita dekat padri tu, kemudian padri tu mampu untuk mengampunkan dosa dia. Jadi tuan-tuan, ini antara dalil yang mengatakan tidak mampu seseorang itu nak memikul dosa orang lain, apatah lagi mengampunkan. Memikul pun tak boleh, apatah lagi dia nak mengampunkan orang lain pula. Betul ke tidak?